Sahil ch'oolejil cho'q eere, ex tzolom. Chan xeril k'a'ru yookex. Anaqwan tootzoloq chirix li k'a'aq re ru li naru naqataw sa' li qochoch. Li too'aatinaq wi' anaqwan a'an k'a'ru chi ketomq natawman sa' li qajunkab'lal ut sa' li qasutam. Naqak'e reetal naq wanko sa' li qochoch, wan li qaketomq, malaj ta ut wi maak'a' li qaketomq, wan sa' li qasutam ut chi timil timil yooqo chixk'eeb'al reetal k'a'ru li junjunq chi ketomq li naru naqataw sa' li qajunkab'lal. Qayaab'asiq sa' jun komonil. K'a'ru chi ketomq natawman sa' li qajunkab'lal ut sa' li qasutam. Jun sut chik taqayaab'asi. K'a'ru chi ketomq natawman sa' li qajunkab'lal ut sa' li qasutam. Sa' li wochoch nintaw li imul. Jun sut chik naru taqayaab'asi. Imul. Sa' li wochoch wan li imul. Li ch'ina xul li yooko chirilb'al anaqwan, li xk'ab'a' a'an imul. Wi raj tatruhanq, taayaab'asi jun sutaq. Imul. Ye chik jun sutaq. Imul. Kok. Jun sut chik taaye. Kok. Ab'i chi us chanru nayeeman. Kok. Sa' li wochoch wan jun ch'ina kok. Sa' li wochoch wan jun ch'ina kok. Chan pe ru xinye? Kok. Patux. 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 Sa' li wochoch wan jun li patux. Patux. K'a'ru pe wan sa' li wochoch? Jun li patux. Yaab'asi aajunes. Patux. Tux kaxlan. Tux kaxlan. Tux kaxlan. Sa' li wochoch wan jun li tux kaxlan. K'a'ru pe wan sa' li wochoch? Tux kaxlan. Yaab'asi aajunes. Tux kaxlan. Qayehaq chik jun sut. Tux kaxlan. Tzo' kaxlan. Tzo' kaxlan. Tzo' kaxlan. Sa' li wochoch wan li tzo' kaxlan. Ab'i chi us chanru nayeeman. Tzo' kaxlan. Yaab'asi jun sut chik. Tzo' kaxlan. Tzo' kaxlan. Aajel ru naq taawab'i chanru nayaab'asiman xb'aan naq a'an aajel ru. Tzo' kaxlan. Chan pe' ru xinye? Tzo' kaxlan. Ch'ina kaxlan. Ch'ina kaxlan. Ma xawab'i chi us? Ch'ina kaxlan. Sa' li wochoch wan li ch'ina kaxlan. Ab'i chi us. Ch'ina kaxlan. Ye jun sutaq aajunes. Ch'ina kaxlan. Ch'ina kaxlan. Tz'i'. Ab'i chi us chanru nayeeman li aatin a'in. Tz'i'. Ye jun sutaq aajunes. Tz'i'. Sa' li wochoch wan li tz'i'. K'a'ru pe' wan sa' li wochoch? Tz'i'. Yaab'asi jun sutaq aajunes. Tz'i'. Ab'i chi us. Tz'i'. Ye chi jun sutaq. Tz'i'. Mis. A'in moko ch'a'aj ta xyeeb'al. Mis. Mis. Sa' li wochoch wan mis. Sa' li wochoch wan li mis. K'a'ru pe' xk'ab'a' li ch'ina xul li yooko chirilb'al? Mis. Mis. Ye jun sutaq aajunes. Mis. Aaq. Ab'i chi us. Aaq. Aajel ru naq tqanaw xyaab'asinkil li aatin a'in. Aaq. Sa' li wochoch wan jun li aaq. Aaq. Ch'ina'us li ch'ina aaq. K'a'ru pe' xk'ab'a' li xul a'in xinye? Aaq. Ye jun sutaq aajunes. Aaq. Ak'ach. Ab'i chi us. Ak'ach. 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 Sa' li wochoch wan li ak'ach. K'a'ru pe' wan sa' li wochoch? Ak'ach. Ye jun sutaq aajunes. Ak'ach. Ah, chaab'il taaye. Ak'ach. Ab'i chi us. Ak'ach. Us b'i' ex kok' tzolom. Anaqwan xqatzol k'a'ru li xul li wan sa' li qochoch. Jo' xqatz'iib'a sa' xjolomil li tzolok a'in, xqaye k'a'ru li ketomq xb'aan naq laa'o laj q'eqchi' jo'kan naqaye. K'a'ru li ketomq wan sa' li wochoch. Muy bien, queridos estudiantes, esta es nuestra primera sesión de la unidad. El contenido fue ¿qué animales domésticos tengo en mi casa? Y aquí enumeramos algunos. Quizá algunos tendrán animales domésticos, otros no. Pero los que tratamos de enumerar en esta presentación son los animales domésticos que más hay en nuestro entorno, ¿verdad? Entonces, lo que van a hacer es copiar este contenido en su cuaderno y aprender la pronunciación de cada uno de ellos. Aparte de eso, en la siguiente diapositiva les dejaré una hoja de trabajo que ustedes podrán realizarlo también en su cuaderno. Les aconsejo algo, no lo dejen a última hora. Háganlo y vayan practicando la pronunciación de cada uno de los animales. Obviamente hay más, pero poco a poco estaremos avanzando. Así que tengan un hermoso día y recuerden, no salgan de casa.